geupeugah. Pakon geupeugah seumayang 17 rakaat? Kareuna geupeugah di lam kitab, umum jih ureuëng uroe nyoe seucara normal jaga geuh 17 jeuem. Nyan nyang normal. Lam jangkauan 17 jeuem jaga tanyoe lam donya nyoe pasti berbuat dosa. Maka untuk tuboh dosa per jam tersebut, maka agama Islam untuk tuboh dosa geutanyoe dengan adanya salat. Justru salat nyang neupeutreun lé Allah keu umat Nabi geutanyoe, keu umat Nabi Muhammad, untuk tuboh dosa. Nyan seucara umum teungoh geutanyoe 17 jeuem. Bék neujak peugah, "Oh ma teungku kon 12, 17 jeuem, kamoe leubeh." Nyan hana normal. Ya, ladôm na ngon lôn kadang-kadang 24 jeuem teungoh geuh. Ya? Paléng geuduek teungoh geuh. Teungoh geubeuet-geubeuet pih teungoh geuh. Tainta intu na ék lhok tajak, nyan pih na payah tapeutreun, payah tapukawoe geuh. Nyan ka keu, nyan hana normal. Di saat jaga manusia uroe nyoe pasti berbuat salah. Maka untuk tuboh keusalahan tanyoe, Allah Subhanahu wa Taala geupeutreunlah salat. Nyang salat nyoe adalah untuk meunebus dosa. Nyang geuumpamakan seumayang nyoe ibarat saboh krueng. Ureuëng ikeue rumoh na krueng, ié cukôp tajam. Lam siuroe limong goe geugrôp lam krueng. Han mungken tinggai kuto bak tuboh, keucuali hana grôp lam krueng. Meunan cit, taseumayang lima waktu. Ngon seumayang lima waktu nyoe, geutanyoe hana lé dosa. Lagée ureuëng seumacam-macam meunoe peugah, na krueng ikeue rumoh, lam siuroe limong goe geugrôp lam krueng. Nyoe han mungken tinggai kotoran. Gleh, keucuali ureuëng bawa manoe. Krueng na ikeue, kulam reunang na ikeue, iték meureunang, droe hana meureunang. Maka justru kuto, maka nyoe keuh konsep syariat geupeugah seumayang. Dan seumayang nyoe pun kon seumacam manfaat spiritual tanyoe ngon Allah. Kon seukeudar geutanyoe ibadah keu Allah. Seumayang nyoe justru meungatur waktu. Cuntoh saboh nyoe. Geuyue ta-eu ureuëng teulak jak u kantô, teulak jak bak sikula, bolos nyoe, bolos jih, mandum tapeuriksa ureuëng bawa seumayang suboh. Ya. Meunyoe ureuëng ka teulak seumayang suboh, hana, bahkan hana seumayang suboh, poh 8 jaga, pajan jak u kantô? Meurumpok jak u kantô, hana rumpok bajée bu. Meurumpok bajée bu, hana rumpok manoe. Justru seumayang nyoe dapat mengatur waktu ureuëng. Dan geutanyoe meuneuteupeue, lam keuhidupan nyoe butuh istirahat pikiran. Ngon peue istirahat pikiran tanyoe? Ngon seumayang. Mungken sakét ureuëng lam nanggroe uroe nyoe kon faktor pola makan nyang salah, kon pola tidur nyang salah, pola teunang nyang salah, hana seunang-seunang, hana teunang pikiran, kareuna hana konsep salat lam seumayang, jeuet sakét teuk. Bék teuh taponih tanyoe, wan sakét geuh, geudoh geuh meujaga. Ureuëng éh poh 8 beungoh sibagoe stroke. Poh 8 malam ka teungoh geuh, rupanya awai nyang stroke. Ya. Ureuëng nyang pola makan pipah nyan pih seurang peunyakét, rupanya na beureumasalah, lam ulée geuh punya masalah. Karena geubayangkan lé Allah Taala, untuk keluar masalah, solusi kita bermasalah, ngon seumayang. Ureuëng meunyoe kai seumayang, nyoe keunakalan hana lé. Ureuëng meunyoe kai seumayang, akai ka göt. Korupsi-korupsi hana lé. Mana lakoe ureuëng korupsi geuseumayang na gob pakon korupsi. Nyang watée seumayang teungoh korupsi. Hai teuh teungoh Allahu Akbar. Nyoe pat phi kucok lam ulée geuh. Lam seumayang geukorupsi. Han sép syarat rukon geukorupsi. Leumah lheueh seumayang ka leubeh lom. Ti meunyoe seumayang nyang beunar, ulée teunang. Ureuëng meunyoe ka teunang ulée deungon seubab gobnyan geubudayakan salat nyang leungkap, salat nyang beutôi, nyoe jeuet keu ubat. Bék tapike tanyoe sakét lam donya nyoe gara-gara pola makan, pola tidur kon mandum. Hai nyoe jipeugah lé ahli kesehatan nyoe. Tapi hana tapike tanyoe meunyoe susah sabé sakét. Cuntoh miseue, tanyoe na peurumoh dua saboh. Tabi makanan sép, sate phon sate, lakée boh apel, boh anggô, hana peue boh-boh ka taba keunan. Teumasok surée, surée apa, apa-apa, habéh lôn kuwoe mandum. Sehat peurumoh geutanyoe. Pajoh bu makan bersama. Tapeugah teuk teungoh taduek-duek, "Hai bu, nan teupeu, hana. Nyoe rahsia maté kupeugah bak gata." Putra. Ka kutamah saboh teuk baroe kumeukawen idéh. Nyan di 800 hit darah tu. Salah-salah simpai rubah. Ngon peue sakét, ngon peue ék darah, ngon peue ék gula. Ngon beurita-beurita peue kheun ngon susah. Tabayangkan treuk tanyoe uroe nyoe tawoe u rumoh, tanyoe iteunak i peurumoh limong goe. Limong goe iteunak. Tiga goe iteunak 100 ék gula teuh. Limong goe 500. Nyan dak tajép barangkapeue peuubah hai treun, meunyoe gohlom tapeutreun gula jih. Ngon peue taatur kehidupan sehingga normal otak-otak pikiran manusia uroe nyoe supaya bék terfokus deungon pikiran nyang panjang, jeuet keu depresi sehingga stres. Kembali pada kehidupan tanyoe, beuna seumayang dan beuna jamaah. Nyang keujeuet bék jamaah nyoe beureukat, bék ilée bak seumayang, geupeugah lam Taisir Akhlak lam tasawuf, óh watée tapajoh makanan geupeugah sunat hôi ngon. Nyang keujeuet bék taduek bak kupi sidroe teuh. Tahôi ngon. Hai, peue tahôi that, keunoe kajak tajép ié kupi meusigoe. Oh, na péng ku macam-macam, pancong dua teuh. Entah tanyoe modal ka meunan, ata ureuëng Aceh, bôk ka keudè kupi, hana sideh saboh, pancong pih jeuet. Nyan ureuëng pancong geutrép gobnyan duek keudè kupi. Awak pancong dia. Ya. Jadi sunat. Hôi ngon, makan bersama. Jamaah bersama. Maka seumayang nyoe kheueh bila berjamaah, bila beutôi-beutôi konsep seumayang, nyoe kheueh neupeugah lé Allah, "Tanha 'anil fahsya'i wal munkar." Seumbahyang nyoe ék teuga keu jimungkar. Bék tiata ureuëng main chip, tiyue seumayang bak main chip, nyan chip-chip na galak ilée. Tapi beutôi. Meunyoe seumayang nyang beutôi, tayue korupsi bak pemerintah, hai tem lé. Pakon seumayang beunar? Neupeugah lé Allah, sungguh keumeunangan ureuëng beriman bukan pada jabatan. Sungguh bahagia ureuëng beriman bukan pada harta, tapi bahagianya ureuëng beriman dalam salat nyang khusyuk. Khusyuk seumayang. Man kiban khusyuk seumayang teuh. Ya, man meunyoe untuk tapeukhusyuk seumayang, meunyoe bak peue kheun, meunyoe geutanyoe bak pandangan kajian mazhab Syafi'i, khusyuk nyoe kon syarat seumayang. Tapi meunyoe Imam Ghazali neupeugah lam kitab Ihya, bila sidroe ureuëng seumayang tapi hana khusyuk, glah lam donya, tapi uroe akhirat han sép syarat seumayang. Pakon hana khusyuk? Karena nyang geuteurimong lé Allah singoh uroe akhirat, nyang keuh seumayang ureuëng khusyuk, kon seumayang sép syarat rukon. Maka khusyuk nyoe. Ti beukhusyuk seumayang nyoe. Mulai Allahu Akbar khusyuk, konsentrasi peunoh. Meunyoe lam kitab peugah beujeuet teumakna lom. Mai lôn teuh seubut lam gampông, oh, teungku meunyoe jeuet teumakna, meunyan khusyuk. Kon meucéh jeuet teumakna, asai konsentrasi peunoh keu Allah, taseumayang ka jeuet, walau han jeuet makna. Man kiban jeuet khusyuk meunyoe teumakna. Lagée peuséh ureuëng deungoe lagu Hindia. Kon na ureuëng deungoe lagu Hindia? Ikheun lé Shah Rukh Khan lagu Hindia, hang, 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 tateupeue that, tapi khusyuk ipék ngon tateupeue. Woi, diputa, puta keuhong na kuteupue. Pakon watée tahôi hana sot, khusyuk that-that kudeungoe. Makna hana jeuet, khusyuk cukôp brat. Nyang keuh meunoe konsep seumayang nyang dapat meunegah keuji mungkar seumayang. Meunyoe ureuëng ka sép syarat seumayang lagée nyoe, nyoe jeuet keu solusi. Itanyoe teungoh beungéh teuh. Teungoh ék sitrom, peurumoh beungéh, suami beungéh, keupala beungéh, bos beungéh, nyan meunyoe ka seumayang, itreun darah. Bahkan meunyoe ulama jameun, óh watée geutaklokkan Belanda Jeupang, padahai mereka Belanda Jeupang memiliki senjata yang canggih, tapi ureuëng Aceh hana senjata. Óh keuneuk muprang putra geupeugét, geuseumayang ilée. Seumayang aja-aja ilée, beureutoh meuriam-meuriam nyan, dua beureutoh. Bék ilée meuriam nyan, meuriam meulina geude. Ini syahwat nyan, oh meuriam na. Ka meuriam meulina ngon soto sagai na. Tapi Belanda senjata canggih. Jepang senjata nyang canggih. Ngon peue geupeutaklok? Ngon keukuatan agama. Ngon peue geupeugét tingkat keagamaan? Geupeugöt seumayang mandum. Sehingga seumangat agama, seumangat beujuang luar biasa lewat seumayang. Nyoe nyang prang teuh meutan seumayang. Nyan han berhasil. Maka tanyoe seumbahyang nyoe keuh nyang sangat kualitas. Seumbahyang nyoe pun dapat dikeuji, diteugah keuji mungkat. Nyan meunyoe suami na seumayang, peurumoh na seumayang, mandum na seumayang, peumuda na seumayang. Nyan gét. Ya? Gét mandum. Oh, seumayang ju ilée. Oh, teungku nyoe hana muphom lom, seumayang-seumayang, sép dalam rukon. Hai seumayang ju ilée, ileumé meunta ju ilée. Lagée ureuëng main bola. Ya, lagée ureuëng main bola 17 Agustus. Ya, nyan asai ka 17 ngon ka jiundang gampông main bola. Na ureuëng main-main ju ilée. Hana meusipak bola, sipak ureuëng ka jeuet jih. Ya. Dai teubiet pane, ku mangat ku main, pakon nam boh gigoe ku patah. Ka berhasil gobnyan, sipak-sipak gob. Mangat kai kira cit lé, dang-dang gobnyan jeuet mahir. Nyoe meunan cit, aneuk muda, mahasiswa, siswi uroe nyoe, pakon gagal akhlak, kareuna han tém seumayang. Cukup le persentase uroe nyoe masyarakat Aceh, bahkan masyarakat Islam seluruh dunia, ureuëng seumayang. Lôn teuingat lôn jak u Arab watée nyan. Watée jak umrah ka. Lôn taleueng nanggroe Arab lagée nyan. Nyan asai ka azan Maghrib, nyan ureuëng seumayang mandum. Nyan peulisi Arab lôn kalon, nyan ateueh honda nyan, honda raya nyan, nyan na musala. Na musala, seumayang mandum, pat nyang azan inan seumayang, inan tugaih mandum seumayang. Nyang keu peulisi Arab pokok kai, seumayang mandum. Jadi, untuk merubahkan karakter-karakter siapa pun yang bertugas punya wewenang, kekutangan besi dan militer dan segala macam, meunyoe na seumayang jroh. Angka kriminal nyang na di Pokhen, nyang na di Arab Saudi berkurang. Pakon? Kareuna yo ureuëng meunyoe ka seumayang, hai pun salah lé. Ya. Maka seumayang nyoe sangat penting.